Dzawdeuv 12, guiqtsaq nyalar-eu. Irkanr. Aqbawr iqnan irkanr jawr mae. Aqpiq iqnan irkanr jawr mae. Aqli iqnan irkanr jawr mae. Aqda iqnan irkanr maqjawr-a. Aqma iqnan irkanr maqjawr-a. Aqbur iqnan irkanr maqjawr-a. Gawrluq. Aqbawr iqnan yarngae maqir-a. Aqbawr irkanr jawr-awr gawrluq janr-eu mae. Aqbawr gawrluq janr ghaq nar-aq, gawrluq yawshuif nae yakhawf dawr-eu mae. Aqkuiq. Aqli baqla laer kur-eu aqkuiq tiq mawr jawr-eu mae. Baqla yawnya-a, shaqtae khawf tae nya-eu mae. Aqkuiq baqla irkanr khawf lof nya-eu mae. Baqla aqcawq lar gar tsaef-awr, uqcif paw tsaef dzaeq-eu mae. Aqli baqla-anr gaq mae. Baqla khawf aqli-anr gaq mae. Guirgaq. Aqpiq guirgaq-anr jawr-awr jursaq shir-a. Aqbawr guirgaq-anr jawr-awr gawrluq janr-a. Aqda guirgaq-anr jawr-awr arnaeq naeq-a. Aqma guirgaq-anr jawr-awr paerkhanq guf-a. Aqli hawr-eu aqbur guirgaq-anr jawr-awr aqmuiq muiq-a. Tanq. Aqbawr tanq tsawv nya mae. Aqda tanq tsawv dzaw dzaw luf-eu mae. Aqli tanq maqtsawv nya-a. Aqbawr tanq diq nya mae. Aqda tanq diq nya mae. Aqli tanq diq mawf mae. Aqma tanq maqdiq nya-a. Aqbur tanq maqdiq mawf-a. Nuirgawq. Aqbawr nuirgawq dzeuf nya mae. Aqda nuirgawq dzeuf dzaw dzaw luf-eu mae. Aqbawr nae dzeuf-euq nuirgawq khawqtav sheuqtaev taq-euq mae. Aqpiq aqyawf-euq nuirgawq laer baw-eu mae. Aqtsu zaqnanq ciq ngae, nuirgawq-anr khaqhmr daeqtseq arpaf daq-awr nuir-euq mae. Dawqdzm. Aqkaq nymr tiqdeuq nav-aq, maqsaq dawqdzm tsoftaq-awr, tiqdeuq nav-aq, terbyaf dawqdzm tsoftaq-euq mae. Bawvlaw paw dawqdzm jav-awr, nymrma paw khawf dawqdzm jav-eu mae. Guirgaq-anr khawf dawqdzm jav-eu mae. Pawqkuiq. Aqbawr guirgaq-anr jawr-awr, pawqkuiq pyafluf-eu mae. Aqpiq hawr-eu aqma khavkar-anr pawqkuiq tsof-awr pi mae. Aryuif miqdzaq pi-awr ghoflar gar, dawqter ter-awr pawqkuiq ter pav-euq mae. Khoermirnae, aqbawr aryuif-anr pawqkuiq pyafpar naeq-euq mae. Pawqcoer. Aqpiq yarkmr-anr pawqcoer kataq-a. Aqbawr pawqcoer leufluf mae. Aqli pawqcoer dawrluf-a. Aqbur khawf pawqcoer dawrluf mae. Aqbawr-euq sheuq maqmuiq-a. Aqpiq hawr-eu aqbawr pawqcoer maqdawr-a. Aqda pawqcoer maqdawr mawf-a. Yaciv. Yaciv guirgaq-anr davlar mae. Yaciv caersiq tov dzaqluf mae. Yaciv arbawr-anr zawqdav lef mae. Uqshawq paw yapoer doer-eu mae. Yaciv yama yazaq sheuq-awr can-eu mae. Yaciv yapoer tovcae cae-eu mae. Paerkhanq. Aqma hawr-eu aqbur aqkaq paerkhanq guf nya mae. Aqpiq myavnuiv maqmuiq-eu mirnae, aqkaq paerkhanq maqpar guf-a. Aqbawr hawr-eu aqda aqkaq paerkhanq jav mae. Aqli khawf aqkaq paerkhanq jav mae. Aqpiq aqma hawr-eu aqbur aqkaq paerkhanq dm mae. Ircuf tsawqbiq. Aqda ircuf tsawqbiq tsof-euq mae. Uqshawq paw aqpiq hawr-eu aqbur ircuf tsawqbiq-anr ircuf khawf-ir mae. Ircuf yawshawr tiqnan ghawqmyani dawr, arlawq lawq-aer dawr laer aqda aer-eu mae. Paertanr. Aqbawr aqkaq paerkhanq dm-awr, aqkaq paertanr shaf-awr nae can-eu mae. Aqkaq paertanr gufnaeq laf laer aqli aqma-anr shar-eu mae. Aqbur aqkaq paertanr gufnya mae. Aqkaqzaq khar ir gar aqkaq paertanr shaf-awr can-eu jeq nga laer aqbawr aer-eu mae. Jur of. Aqda yarkmr-anr jur of kataq-euq mae. Jur of ngaq siq bala-anr awflar-eu mae. Aqma awflar-euq jur of arsiq pyav-awr, aqbawr-anr bidzaq dawf-euq mae. Aqli jur of dzaqle laer shar-eu mae. Aqbur khawf jur of dzaq mawf-eu mae. Yawqghaq navluf jur of yadzaq-euq mae. Jur of dzaq-eu yawmuiq mae. Nuipanq. Aqma yarngae nuipanq ghawqmyani kataq-euq mae. Nuipanq-aq, arnuiv yawner khawf jav-awr, arnuiv yawba khawf jav-eu mae. Nuipanq nuiner khawf nuiba khawf dzaq-eu yawkuir kuir-eu taef-aer maqngeur-aer, mawrdo-anr gardanr tsoeq duidui-eu mae. Nuipanq tanq-awr lawrcawr laef dzaq-eu lof-aer tiqjeq-iq maqkuir keuv nya laer aqda aer-eu mae. Kataev. Arbawr uqdu arsiq siq-awr, arsiq-eu uqdu arbawr bawr-eu aqjeq tsaq-mr. Maqnoeq dov nya nya laq? Yawqjeq yawq maqpar ngeur-ar. Kataev mae de. Kataev yawcaer hawr-eu yawcoer laer baw-eu mae. Kataev yawcoer-aq, hawq naeq-aer dzaq-awr, kataev yawcaer-aq, nanghanr paw saqdeuf-anr laef laef-aer dzaq-eu yawkuir nya laer aqma aer-eu mae.